Tapi nae deui nggak kapok kan datang ke sini? Enggak. Iya. Terima kasih. Saya pamit dulu ya. Yoi! Lu mau pulang ya? Iya, mau pulang. Gue udah keren banget nih. Gue numpang sama lu, gue mau apel, biasa. Jangan diajak. Biasaan lo. Kalau orang yang ngomong diem. Udah kayak koyo nempel aja lo. Udah, Be, nggak apa-apa, Be. Sekalian. Biasa yuk jalan kaki. Dulu ya, jangan dengerin, Doi. Ayo, ayo, ayo. Yuk. Numpang. Be, pamit dulu ya. Iya. Hah. Aduh, udah berat banget ini. Ayo, Doi. Aduh. Doi. Puter, Doi, puter. Mundur, mundur, Doi. Aduh, udah, ya, udah, udah, udah. Biarin, biar dia rasa. Biar dia rasa. Biasa lu tumanan sih lo. Udah, hidupin, Doi. Aduh. Bang, kalau misalnya nanti saya pulang telat, tolong abang jangan lupa urusin saya itu. Ayo, Doi, Eh, copet, copet. Wah, ya, duit gua itu.